Uyu ndi Neymar Jr. Anthu okonda mpira akuyenera kumuzindikira ndi kadaulo wa mpira. He's a top world class football player. Wasewera ndi Barcelona, wasewera ndi Brazil, matimu akuluakulu. Nde zomwe zinamuchitikira mu 2019. Iye anapezeka kuti ali online analandira message kuchokera kwa mtsikana uyu, model wa ku Brazil, dzina lake Najila Trindade. Bamba kulandira tuma message pamene paja kumasinthana ma message iye kumuona mtsikana uja kuona wamusilira. Neymar anali ku Paris, ku France. Ndi anamutumizira ticket, anamugulira air ticket mtsikana uja adabwera ndizakuonera pafupi. Anali ndi dzipangano zawo, anagwirizana zawo. Munthu olemera ngati Neymar, ndalama sinkhani, ali ndi ndalama, ali ndi chuma choposa $260 million. Ndi munthu olemera kwambiri, anamtumizira ticket kuti abwera ndizakuonera pafupi. Mtsikana uja ananyamuka nkupita ku hotel, anamubukira hotel. Anapezeka kuti Neymar uja anapita anakakumana naye tsiku loyamba. Kenako amachita na ma message pa WhatsApp. Anapezeka kulandirabe ma message kuchoka kwa mtsikana uja anakumanaso kachiwiri. Kenako sipanatenge nthawi anapezeka kuti mtsikana uja wapita ku polisi 2019 imene imaibe 2019. Anapita ku polisi koyamba anachita report kuti Neymar anamumenya. Kenako anasintha ndi anamumenya kumugwiririra. Nde Neymar uja anadabwe tikudzidzimuka kuti iye maneno tisakudziwa pokena kalikonse. Koma china sanduka chinkhani chachikulu ndayi imene yoyo Neymar anali brand ambassador wa Nike. Ya mamilioni ambiri. Nike tangomva nthawi yomwe kumudula kumutetsera contract yake kunena kuti sitifuna munthu ambiri yoyipa choncho. Asanafufuze ndi nkhani ndi china chilichonse chomwe. Ndi analuza deal yamphamvu kwambiri. Koma Nike atamudropa Puma anathamangira kuti inu mwamudropa munthu ngati amene yuyu musanapeze chilungamo nkumusayinisa deal ya $23 million. Deal ya Eugene kwa brand ambassador wa Puma. Koma nkhani chaneli kufufuzidwabe. Iye anakana nayo lini sinala kuitina chilichonse. Nde nkhani chamapezo ndi kukula ma news outlets ngati BBC chani amayinena nkhani ija momuonesa iye kuti wakwitirira lipa kuti akudikirira kuti amangidwe. Even president wa ku Brazil nailowerera nkhani kuna kuti no anthu mukumulakwira nkhani zomwe zifufuze bwinobwino ine nyamata ndo kumukhulupirira kuti sanapange chilichonse cholakwa. Nanga mtsikana wachita kunyamuka kuchoka ku Brazil kupita ku Paris kukwera ndege. Nkumanga neo namugwiririra. Nde anamfusa bwinobwino anamutenga mtsikana uja anapita kumapanga ma interviews. Mendes de Souza. Uma pessoa comum que trabalha, estuda, sou modelo, estudante de design de interiores, que gosta de esporte, que treina. Vamos começar com duas perguntas essenciais. Você foi de fato vítima de estupro por parte do jogador Neymar ou foi uma relação sexual consentida? Fui vítima de estupro. Você foi vítima de estupro ou foi apenas uma agressão? Agressão juntamente com estupro. Você reafirma que foi vítima de estupro? Fui. Você viajou para Paris com que expectativa, Nádia? De ficar com ele, de encontrar com ele. Isso de realizar desejo meu. Isso incluiu uma possível relação sexual? Obviamente. Você pensava nisso? Sim. Estava preparada para isso? Estava. Era algo já consentido, consensual entre vocês? Era. E quando eu chego lá, tava tudo bem, tava tudo legal as mensagens. Uhul, eu ia conseguir, entendeu? Só que quando eu cheguei lá, ele estava agressivo. Totalmente diferente daquele cara que eu conheci nas mensagens. Só que depois ele começou a me bater. E eu falei assim, nos primeiros, ok, tava tudo certo. Só que depois começou a me machucar muito. E eu falei, para. Você tinha expectativa de receber uma compensação financeira? Não. Eu quero justiça. Ele me fez muito mal e eu estou muito traumatizada até hoje por isso. O que você espera exatamente desse caso? Eu quero que ele pague pelo que ele fez. Ndisikana uchamana uta ine tinagwirizanadi tinali ndi chipangano chathu. Nachoka uko nakwera ndege napita kukumana naye Neymar. Ndakumana naye tinali mu room koma ndamfunsa ngati anali mchitetezo ngati anabweresa zishango anandiuza kuti analibe zishango. Then namuza kuti sindofuna panga china chilichonse. Ndanadzichita force nkundigwiririra. Then nakwiya kwambiri. Ndanamfunsa kuti kukumana naye kunayi kokhako akuti ayi. Ndakumana naye soka chiwiri. Ndanamfunsa kuti iwe munthu one kuti anakugwiririra ndo makakumana naye kachiwiri kuti chani. Ndanati kuti ndimafuna one kuti ndikapeze evidence. Ndikhale ndi umboni. Ndanamfunsa umboni wanji ndanati kuti ndimafuna ndichite record akundigwiririra soka chiwiri. Ndana
chita set up phone yake kuika kunena kuti amujambule nema uja samadziwa kunena kuti amujambula video mtsikana uja. Ndi video yake ndi ili apai zomwe zinachitika kunena kuti ka clip komwe kanatulusidwa kanali kokhako. Kusonyeza kuti tsikana yakumenya Neymar nkumakhala kuti azichita defend yekha. Ka video kake kanali kokhako. Ene tsikana amapanga claim unena kuti ndi video yayitali kwambiri zonse zomwe zachitika, nkhanza zomwe wachitidwa. Nde apolisi anamuzota utipase ujeni video yonseyo ananena kuti ndikupasani. Ndananena kuti iwe phone yako iyo uli nayo mmanjayo. Tionese apa. Ananena kuti phone yanga ndiyo sachaja. Ndanampasa charger kuti film charger kuno tinawo chargani. Ndanakana ananena kuti ndibweresa mawa. Next day anabwera akuti bweretsani tione anakanaso ananena kuti phone ija nditayika. Ndapolisi achanamba kudabwa. Lawyer amene anali naye oyamba tsikanayo anamudropa. Ananena kuti ngani yanu usiku ndimvekera bwinobwino. Koyamba manena kuti munthu anakumenyani, kachili manena kuti akugwirirani. Eni unanyamuka kupitako kuti ukamujambule. Koma evidence yonse kunena kuti uli nayo ulibe. Koma nkatsikana uja amapitabe umapitiriza ma interviews umafotokoza nkhanza zomwe wachitidwa. Ndi chifukwa kuti dziko linakhala ngati lamutembenukira Neymar uja. Ndi abambo ake omwe sondotchuka Neymar senior. Neymar anangopita pa Instagram nkukatusa ma message onse amene amatumizirana ndi tsikana. Bom, vamos lá. Estou sendo acusado de estupro. É uma palavra pesada, uma coisa muito forte, mas é o que está acontecendo no momento. E bom, fui pego de surpresa. Foi muito ruim, muito triste escutar isso, porque quem me conhece sabe, sabe do meu caráter, da minha índole, sabe que jamais faria uma coisa desse tipo. Mas vamos lá. Fui exposto a isso e estou aqui para dar a cara a bater, porque eu sei que qualquer notícia que seja com o meu nome envolve muita coisa, tem um barulho muito grande e todo mundo fica querendo a minha declaração. E o que aconteceu, estou muito chateado nesse momento, mas a partir de agora eu vou expor tudo, expor toda a conversa que eu tive com a menina, todos os nossos momentos, que é íntimo, mas é necessário abrir, é necessário expor, para provar que realmente não aconteceu nada demais. Então, logo após esse vídeo vocês vão ver todas as mensagens, tudo o que aconteceu. Ma message yake usizozisika nayo ndamene akukangata akumukakamira Neymaryo kakamira angu yankhula saziwika bwino iyayi tinakumana mucha tinacheza bwinobwino koma amene tasiyana asu kuoneka kuti ulibe nane chidwi kwenikweni wasintha poti iwe ndi wolemera poti iweyo ndiwe Neymar ineyo sine kanthu zankhula zake zotero zosadziwika bwino zokhazokha kuti umaoneka ngati kuti akumukakamira akatero Neymar amangomuyankha bwinobwino eti kuti basi sitakumana zimachitika palibe chilichonse choyipa chachitika takumana tasiyana iwe kwapita inenso ndapita it's okay pitiriza ndi moyo wako iye uchosasiyabe iyayi koma ukuziwa zomwe wandichita Neymar ucha nkumanda basi pamene pacha kuti zomwe ndakupanga utanthauza chani unali violent iye ucha ma message zosagwirizana kuti munthu koda kuyankhula chani ndene manangopita nkutulusa ma message onse kuyika pa Instagram kuti anthu muzionere nokha kuti ndikadikirira kuti anthu afufuze atani anthu apeze kuti andigamula munthu osatani osalako pamene anthu anazasintha kuti ndi anthu anakasa kumutchula dzina lonse tsikana uja amangoti mtsikana wina wake mtsikana wina wake koma osamutchula ndi abambo ake Neymar anangopita kukatchula kutulusa dzina pa TV kuti dzina lake mtsikana ndi Nigeria trended. Iyi ndi atatero masupporters a Neymar anayamba kumfufuza mtsikana uja anapeza kuti ndi munthu onena kuti zinthu zinayi zinamusokonekera banja lake linatha analibe drama analibe china chilichonse
anali ndi ngongole ya $30,000 amathamangisidwanso nyumba yomwe amakhala alandroda analamuza kuti atuluke chifukwa samalipirayi. Chilichonse chinachitanso kuonekera anali alibiretu paliponse popezera ndalama. Nde anapangana ndi mamuna wake wakaleyo ex husband uja kunena kuti chani tipeze munthu one kuti amene angakuyankhe pa social media olemera, upite ukakumane naye, ukakumana naye upange claim kuti wakugwiririra, ukatero akulipira. Nde kadiru kawo kanali kameneko kunde target yake nali Neymar, koma zinthu zinaende amene anapangira plan. Ndi anthu anamuhaukira nsikanayo mpaka na apolisi ataona kuyang'ana kuti munthu alibe evidence ina iliyonse ayesera kumuyeza ku chipatala. Panalibe evidence iliyonse yosonyeza kuti wachidwa ataki kapena watani. Enda amangoti lero wanena ichi wanena ichi, umangonena zosiyana akuti ndavulala kwambiri, akumaonesa chala chaching'ono kuti nachoka chala koma chala china chibwinobwino atamuyesa. Mapeto ake nkhani chani atembenuka, apolisi anachita drop milandu icha towards Neymar. Milandu anapezeka kuti amutsekulirano mulandu mkaziyo ndi mamuna wakale anapangana naye ucha anazenga milandu yopanga yo blackmail ndi extortion, kufuna kuba ndalama, kufuna kumuopseza, kuna kuti waona deal yakuthera chilichonse chikusokonekera akhoza kukumanga unless utidani utilipire. Anazengedwa milandu for some time koma eventually anampanga release, anamusiya. Milandu ija anampanga akuiti zinathera pomwepo, koma ndi mmene anapulumukira Neymar. Ndi mu statement yawo ananena kuti anaphunzira kunena kuti ngati pali chinthu chabwino kwambiri ndi munthu komanso chinthu choopsa kwambiri ndi munthuso, anaphunzira ndipo analapa. Imene ndi nkhani ya Neymar. Mwaona anthu amachitidwa target munthu ungo ndi mavuto ake, umpanga target munthu wabwinobwino alipay kunena kuti amuonongere moyo wake just because iye ali ndi ngongole ali mavuto, koma kulolera kuti akaononge moyo wa munthu wina. Anangochita mwayi Neymar kuti anali ndi timu yamphamvu kwambiri yone yoti inampanga support including president nkufufuza kuna chenchen chachitika nchani. Otherwise akanapezeka kunena kuti basi career yake dzina lake chilichonse chasokonekera. Nde nkhani ya Neymar Junior zikoma kwambiri.